Tá fáilte romh ag an taiisiúnála seo marall ar an Dioplóma Iarchéime san Aistriúchán agus sin cúrsa ó Coláiste na hÉireann Gaelchultúr. Tá fáilte romh ar fád. Agus sa taiisiún seo díreimiid ar go leor rudaí éagsúla agus seo iad na príomhrudaí. Me rihan rud a bí eile libhse be fáilte romh ceist chur áram faoi éananig ré den chúrsa nach bhfuil ar listan sin ceac go leor. So alles generalt ar dús faoin chúrsa marin se trí hemester agus chuig bhí ag ar fád ar man fór am réana mar hampla agus mí na nálog réon se hagann. Tá cuasa ag level an naí den chreatnáisiúnta caiíochtaí an NFQ. Fágan sin ggóil se ag an level céanas tá maistracht a an té difer idir an cruúsa seo agus maistracht nach bhíon trachttas le scríú ag ranfartithe an chuirsa seo agus go handúil agus maistraachta marin se níos faide mar chuirsa chuig bhí agatá a gceistecha seo. Is ga go mar caiíocht ag level a háart den chreatnáisiúnta caiíochtaí ag té chuirnaiste ar a chuirsa. Níiad sé sin go thomlan fíor tá ahantas réomholamm a gceisteanais agus tugad mé deist a bhíní tá próise speisialta na gas daoine nach bhfuil caiíocht ag level a hácht acu agus gomininic tugad mid cead a bhíní má an taí chi acu agus má go leor cuasaí eile deanta acu hána blianta. Tugad mid deistáibh tuairt faoin chúrsa. Is cúrsa é an Dioplóma Iarchéime san Aistriúchán tá ddíirithe áiri sin ar bíon nó sciil na Aistriúchán ólam agus chomáile sin ná choris na sciil na takeú sa réim sin. Ach chomáile sin tá seárinna do dhaoine atá geirí géirigh níos crunne gus níos duchasí scríú. Beidir an tríú chuid do na daoine dhéanaan na cuasa chin siad a ré buin siad post má beidir an airna an Aistriúchán. A go leor daoine eile déanais de cuasa bhaile le crunnes agus bhaile leis sé faca marfa sin bearlachas a haint. Ceac go leor. Tá bhéim sa chuirsa seo sa Dioplóma Iarchéime san Aistriúchán ar teanga scríofa. Agus má tá cuasa lá agatsa an bhfuil a bhéim ar an teanga láithre agus ar charúintí na Gaeilge níl diplómána mar tan bhéim ar chaid an áfriciúil agus ar an teanga scríofa. Nes bíon tagart cinnte don na carúintí go minic agus de hehras tan bhéim ar hehras chomáid a tá túsáite tu don chaid an áfriciúil agus don teanga scríofa. So rivan fanjéim bhí másascan na gceist chuirsa den ólam is teamaraga agus den ólam lína agus inis bíon na seisiún teagas gur fád an cuasa ar fád ar lína na scrúdaithe san airimh. Ceiste na bí faoin bhéid sin go dtí seo? Ceiste bí duna bí? Bé de go ceiste nach chur ag deirú chomáid gan áras. Leis chláir ama hemester hín ihe híine uair sa bhí a hálíonn se seo í híine ná iad híine ar seart agus an lí bín an modúil crunnesisiúna Gaeilge híine gceist. An sin ar an tathairn bín ga bhádúil le gceist sciil náisiún híine agus teorcha náisiún hín. Agus le na chá sin bín cuigrám beár lína arsúil ihe lún le linn hemester híin agus le linn na semestre eile chomáid. Agus mar na session seo uair na bhuair go léich. Agus gach beidir trí na ceir seach ní bhíon na session sin arsúil ar an lún. Nes máúil agus meassanú an chuirsa. Bín trí bhádul a gceist an semester agus trí scrúda mar sin. Agus bín na scrúdaí arsúil ó leabharéis chuig trónide híine go dtí tróna de saharn. Rud a bhí ná an dían ach tá sé fáilte mágan gur sin an sacrú is fearr le daoine na scrúdaí ar fád dhéanú ar seaachna bháin seaí dhéanú th bheith ar seachtainine. Tá trí bhádul a gceist an an íirite an Aistriúchán
scéal náiste an híondá trí. Trí bhádul an bhla bhéim ar chuirsaí gramadaí agus ar scríúna teanga agus ar chruinnes agus an sin aistriúchan líthúil is meastar trí agus gabhádul faoi cheára aistriúchan. Chomáile sin tá modul rana an technolaí an aistriúchan agus tá sin dírí chuid mhaid áthú sin ar spéis le bheith gobar an airnáil in aistriúchan i maihan seo. Tá se casta go leorthaí na technoliaachta dé an ústeach go maiid. Leis seálan na micléin tan na rangan ar fáidir lína agus tugtar aseálas agus seálan na micléin an obair leanúna obair bhála agus tionscadal ar rífast agus fan siad aseálas cimsia tú siad a chacis agus obair bhála agus beidir cacis na trí seaartna agus na tionscadal. Agus tá sé mar fallaí a gin gapbot na cheartú litrú gramdas basal bearlachas, stíl, etc. So sin defer chuirdaoine ceis go minic cin defer ar a cuas seo agus cuasaíile. Ré mis dul sáil chuú tic ag jeú na nátí scríime agus dúú rud éigen mar anmhaid nó an dáiste seo rééisint mai a búdaid níos mó béime chur rud éigen. Sa sin an táiseolalas ach sa chuirsa seo tá choras dahanana goin. Buí sin rud éigen bhfuil fanáta leis agus glas sin rud éigeine tá fachar leir agus chuiristeach an cheartathir agus dearag sin rud éigeine le fagal ar leir leiscris ag an bhalíon. Mar sin é tugamid an túfas áseálais bhád níos móna mar thugann drámar béle darlams go bí. Agus chomáile sin chutha múintreachta nu amsir a gon bín béim ar ranfartíocht na máléin agus bín obair bharte agus obair grúpa mar chuid lárna den na seisiún ar líne. Bín físein agus ceachta do riú ar fáil ar líne ar rangna.com sin siomh riomhólama an cholaiste agus féidir an táhair seúsaid le gáil siar ar néhéir díú ar sa rang agus le treisiú dhéanú ar bhéid hanig an cin sa rang. Agus is féidir éúsid mar olúchan den héad session teaga sciile chomáid. Agus tan luí an daoine an táhair ar líne ar rangna.com mar cheandan na rudaí is luachuire tá le fáil sa chuúrsa. Tá fóm le fáil ar rangna.com freisin agus féidir leis na micléon ceis na chur agus freigraíonn na leachtarí na ceisna sin tú siad a lá go handúil na bhuainnta freigraíonn na micléon eile an cheist. Agus an sin rint álas faoi na datí táhachtathe. Tá gaithe sin álas eile an bat a fadacht freistal ar an teisisin álas á ríist. Tá gaithe eile arsúla bé gaithe eile arsúla mílúnasa. Spprocuata a dhéad is tá gaith spprocuata an agus tan scíal casta ach tá gaith éagsalm le rinthá bliantanis. Scuúdú an trelan sin ar an darlaidéag de bhíúil ná an siúlas fiad a bhíúnas ar líne ar Zoom agus an sin taircintí a seáú iné na scrúdaí sin agus an chuir tús leis a chuir sin ar an darlaidéag de bhí bhean fór. Sa sin na datí táhachtathe agus sa seo go dtíre na datíí sa scuúdú an trela darlaidéag de bhíúil ná fi tríúla a bhíúnasa agus idir dágus a cear an dagaita sin. Is féidir an scrúdú dhéanú níos móna bhfuir bhhain tá daoinearthe in é dhéanú faoi beidir faoi chrí. Agus is féidir scrúdú can cuasa an déana cuasa grunne na Gaeilge úsáid mar scrúdú an treil don dí freisin. San déana cuasa grunne na Gaeilge sin cuasa olbhúchain a dhéanaan daoine go minic le hallbhúd an scrúdú an trola. Agus ag jeú an chuasa sin bín
scrúdú cean cúrsan, agus is anna é agus an scrúdú an trola den diploma, so is féidir le úsáid mar scrúdú an trola. Nes tá sé táhachtta alúhanna dhéanú don scrúdú an trola, sa tá cóirle ar fáil san alt diploma Iarchéime sin Gaelchultúr cóirle dhéart, sorry. Is féidir chuirmise cóp den tiispint seo ar fáil díobse atá freastal ar an session seo agus díobse mas mian leat mas tá tú fáinte ar seo ar YouTube agus mas mian leat cóp den tiispint seoil scríú thugam tan be Micheálú le feiceil ag jeú ar fád. Nes tá se becheartta dhéirí tríal a bhainteas an dá scrúdú an trola hampla le fáil a gaelchultúr.com is féidir le clicceal ar an nasc seo agus amseid tú scrúdú sampla hín le scrúdú sampla dó agus is féidir le tríal a bhainteas an dá feapar hampla sin agus an sin compráid i dhéanú idir na freigraí bheits agat agus na freigraí sampla chuirmiseir fáil a gas an dá scrúdú sin. Tá sé céad fan géad riachtainna na scrúdaí sampla seo tríal a bhainteasú mar tarlíonn sé go minic go déan daoine isteach do an daoine faoin scrúdú an trola gan éonolúchan na gan féintear na pepaí sampla agus tepan ar na daoine sin go minic. Fan siad beidir uaireanta fan daoine cuideag na fí fan géad de bhrí nachró an talmhain cuideant acu, so tá sé táhachtta almhainna anú mar sin. Ceiste duine bí faoin méid go dtí seo? Ceiste bí duine bí? Ja, sin go bra mar sin. Agus an sin uaireanta chun beidir leichéad isteach chuair sa trí scór uaireanta le bín an líon íartas níos íslena sin ach seo iad na níthe cháirtas náibh agus cinú dhéanú maidir leis na daoine imrán ráid teú ar a chuirsa. Cailíochtaí acadúla ar dús agus bonchéim ag le a hácht mas féidir. Freigraí ar normíortas tá na freigraí ar normíortas an antáachta. Taras is go dúin trola seaca fan géad an passwork uanta na a bhín díanamíocht don bhín seachta fan géad beidir tasal chun éithaint mar a chuirsa. Agus an sin má bhín mid den náras faoi gonne faoi na cailíochttaí te duine nó faoin taií te duine uanta chumid agalah, tarlíonn se sin gaplaíon go gurmid agalah ar rint duna hiarta sóí so déú sinna bheith gceist chumáid. Agus luimmen sin an díon chuirsa grunis na Gaeilge. Tá cúrsaarna a bhí hín a gobert trí bhean na Gaeilge, muintí agus seo etc. Ar mion le bar fiosthir go skill na scrífa Gaeilge. Tá sé ddírí ar na daoine sin ach tá sé ddírí chumáid ar bhaoine almhaínta an cuaseo don Dioplóma Iarchéime Aistriúchán. Agus an díon chuirsa is cuasa páirt amsere marse trí bhín ce heisiún teagas gceist de seart na bhhain sa bhí iad híine agus an láir fád de saharn. Agus bín meascan den staidir neos bla agus de rangan na beorlína gceist. Bín measú na leanúna mo chuid lána an chuirsa agus chuirtear aseáil is cimsia den híineal hánig se hanahéin ar fáil an bheith léin. Rud a thurann go mór le commas na ranfartí cruinnis teanga bhainte má agus má tá tú chun an cuas sinna ghéanú tá neistíocht dáma gceist agus an neistíad airgid ceirighéad €5 costan se. Tá sé costa sa mar go do go mid túfas aseolais don na ranfartíthe. Tá sé luachhar. Tá sé geiste go an cuasa sinna dhéanú ní fiúda dhéanú mar an dhéananta nobar leanúna sin le bheith anric faoi tá sé riochta na nobar leanúna dhéanú chun tarbheith a bhaint as a chuirsa. Leis coparód fáice sin coparód gotí a taile agus scalareacht sa an taile mar a ggéanana is le blianta fada 1995 sin 1995 san níl se ach sin an taile chaideanna ag an level seo ag level 9
Ítar na tailíigh tús gas semestrir. Tá faoi se cena ar fáil ónna Commissioner Income agus tailí mar seo agus tún talas ag revenue.caí. Cuirtear scalareacht a bhhain ar fáil gap bliain. Seir a bhíonn sa scalareacht sin an cuasamlan sir ó Hallí agus brontar an scalareacht sin ar dhéarthar a bhhain. Agus tan armíirtas den scalareacht le fáils ranna cuasaí ar Gaelchultúr.com. Gus nuair a dheos tú cóp den tiispantas PowerPoint seo, is féidir le cliciil ar an ácail seo cuasaí agus osclaid an ineag chuí ar do riomhre. Nes couple rud faoin armíirtas agus faoi dheartas chuirte ar an scalareacht. Céidir de bailile mar rain ar chúis na digim ní chuir nach beidir le na naoine hagan faoin Dioplóma Iarchéime. Ní chuir na beidir le chuiste ar an scalareacht, cúisint sé sin domsa. An darad spéanam mar faoi seo na gur ga dua chatha leis an dheartas. An chéad scalan an seo níl an nach go dtí a sunraí pásanta ach tan chéad scalan eile agus an trí scalan tuis an táhata. So righteous person, chur righteous persons fáil an dhéint chur síos ar na cúisin ar mianana an Dioplóma Iarchéime náisiúnaíonú. Bhíart tagartí anú don leasháine an Gaeilge seo de híal person agus sí de híal bre. Tá cléanú ní éirithe beidir ceir bhíle fácail a scríú ná déan sin le hall. Is leor arcéad fácail. Daoine eile ní sciúint beidir a céad fácail. So scríú idir mas féidir le idir 750 agus 850 fácail a scríú rud éigean sa réimse sin. Is fearr sin na gan go leor scríú na nimmarcha scríú. Agus tan freigra thóra tú ar a heis seo táhata, agus an freigra thóra tú ar a heis seo níos táhataí fós. Míní cin fearr chóir an scalareacht seo thórta seaí ar sorile. Agus ní leor go dtí tá anna go raigem don Gaeilge agus gatanéis sin nach Tá sé táhata beidir cis na níos fearna sin thuirt. Agus is ga chuirtear an scád ar líne. Bhí fóm an roimhe seo go dtí legan cruúid den armíirtas tan armíirtas ar líne bhhain in is mar sin. Ceach go leor rud na gála fa chuirtear a gúrsa. So go dtí a roimhe seo bhí deisiigh daoine an armíirta sé íslódal agus a choláinú, scanú agus chuir rifost nó an armíirtas a íslódal an brosúr íslódal agus an armíirtas a choláinú de live ach dheartas ar líne a bhhaine a gceiste leis. So tá sé sin táhata. Nes coprod eile le ragam sa stopam. Go dtíach ceist chuir daoine go minic na cinfá ar cheart dom an Dioplóma Iarchéime náisiúin an dísa a dhéanú le Coláiste na hÉireann Gaelchultúr. Agus seo rint na cúisina a rion lomsa. Tá cúrsa practicúil agus muintear níthe fiústil lena linn agus ní bhíonn sin na gcónaí eolaí. Ach díonn meidir ar an gramada is táhachtaí, ar an stór fácail is táhachtaí, agus ar na rudaí tá an practicúil ar fád. Se has rudaí imimethe. Tá ar an teagas an chailí agus tá tan taithí chuí acu agus bín saineolaithe a lé le réimsí éagsúla sa chuirsa. Colm Duffin mar hampla tá sinna lé le teorach an Aistriúchán agus leis an Aistriúchán líthúil agus tá taithí na mblianta gobar go gar miúil mar aistrithóir. Agus Cormac Brana bhín sinna lé le sciil na Aistriúchán agus tá sinna gobar le blianta na seir an 8 leor ar folklore.caí agus ar an tionsctal sin. Bhím héanaan sin na lé leis sin le gramadon na teanga a héana agus Dr. Emer ní Chinnéide. So tá go leor bín réimse
bín réimse taithí I gceist mar sin. Ebre trí tugtar níos mó seolalas na mar thugtar chuúrsa bíala, Tá mar rééis na cinnte go snálaí ní dálan go an éon rámala ar dá seolalas. Nuair a chuann tú obairisteach obair leanúna caiim sa súl ar an cheachtain ar dús chuir ré ag ceartthir chuirman an tionscadal an obairhála ré ag ceartthir cearttín sin na siise an obairhála sin seoltar ag an leachtar an ceachta an leachtar agus sin tagann se ráisiúm sa an jeú agus caiim sa súla agus chumsa amach an sinné. Sa tá próses fadala ach éfachta a gceist. Evan ceart a níos mó acuní agus clachtúir línar fáil sa Dioplóma Iarchéime náisiúnta mar a gúrsa bíala Tá me céad fan géad cinnte go sinnálaí ceachtain idir gríomhathe mar tháinig muid agus físein chomáid. Agus efer chuig de bhrí gur institiúid bheith Coláiste an Gaelchultúr féidirlinn an bhaithúirt don na léin. Ní hagann mid neabhard riamh ar theachtartí riomhfost. Freighríonn mid go handúil teachtartí an le chéanna. Bín deacartí daoine uaireanta le sprochatí bín faoi bhrú na síl pásanta ná beidir go bhfuil an tinne siad agus bín mid an tuiscinne chaisisin tu go mid sinháma a ghaoine. Agus tu mid an anhaid donna McLean agus tá cóirlear terapór garmiúil ar fáil ban bhfuil Gaeilge agus chumid tugamid deiste donna McLean teagháilíonn leis an duine ba bhíon deacartí pásanta bí acu. Ícinn Coláiste an Gaelchultúr san chéad heisiún leis an terapór leis an chóirlear sin. Sa sin seirbhí se le chuirmid ar fáil. Leis rud na gála mar sin deisna fástaíochta. Bhín deisna fástaíocht a fáil a gcónaí dá sin na níorín le caiideann ardhaint más Gaeilge cairí sa teanga scríofa. Má bhín caiideann éirí ná sa caiideann ardhaint má ní bhéitú riad díhaoin bé bhád an imarcha tuiscintí a bhil agat. Tá céimiad a an dísa éis fástaíocht mána éigsúil institiúid an Aontais Eorpaigh, sa roiint daoine éis cholaí aistriúin a bhhaí a tain, roiint bhád daoine éis sin dhéanú. Tá céimi eile ní ardú céime na past níos fearil agus tá suas le siisiú na bháid níos móna siisiúnis den drámar in cúrsa a gobar go páirteamsle a Gaelchultúrnis Tá duine bhhaine gobar mar cheartrath ar an Dioplóma Iarchéime Aistriúchán agus tá roiint túfas daoine donna céimithe a gobar le cólachtaí aistriúchán context an gáileh mar hampla agus star translation sa mala clia. So tá fástaíocht ar fáil cinnte agus álas breise mar sin tá álas breise le fáil ar an tíomh gaelchultúr.com agus is féidir brosúr an chuirsaí slódal an ranach sin freisin agus go leor álas sin. Is féidir gléach ar fáidic má congail agus tóir snálas duid chomáid. Ná is féidir le scríúthagamsa éman a dónal ag éman na gaelchultúr.com